Ja muidugi on muidugi see ka lihtsalt, et, et meid on ära unustanud suurrikkad. Euroopas on eestlased kõige vaesemad ja Euroopas on eestlased kõige rikkamad raamas. Meil tuleb miljardäre ja miljonääre ikka hoopis enam kui mõnes teises väike riigis Euroopas. Aga nad on unustanud, mis kaudu nad said miljardärideks. Ja, kogu aeg räägitakse, et seda juttu, et tuleb kriis ja siis rikkad nagu aitavad välja. Ja, loovad töökohti ja no, see, see on väga demagoogiline muidugi. Aga, aga nüüd lihtsalt... nagu on see areng näidanud, et rikkad olid esimesed, kes oma raha minema viisid. Loomulikult. Ja, ja, see jääb välja võtsid. Jah, see rahva raha sellepärast, et nad rikastusid selle arvel. Et no. Meil tuli nii väikest palka maksta. Nad maksid noh, vähemalt seal 10 korda vähemalt palka, kus Skandinaavia tööline või töötaja ükskõik saameti koha peal. Ja ta oli tihti põhja kõrbanud juba seal Skandinaaviast osa tuli ka siia äri tegema. Ja ta selle arvel, selle rahaga see kõrbanud endale. Ta ei pidanud inimestele nagu täit palka maksma korraliku palka, vaid poolenist kurja turupooli tegemist. Ja nii nad rikastusid üsna kiiresti. Jaa, ma filmingi kogu aeg. Rikastusid üsna kiiresti rahva arvel, aga nad on enamus on Hispaaniasse läinud praegu. Noh, seal on vaikne ja rahulik. Jah, ma tean, üks käis Hispaanias ja ta ei teanud neid teid ja turistine tõttes taksojuhile, et kelle uhked villad seal on, et kohalik kohalane. Ja see oli öelis niimoodi jah, et juud ikka need eestlased omad on, et need jõukavad meil siin. Et jäävä rannik on täis seal supervillas, mis kuuluvad siis Eesti rikkus. Vähemalt sinna poole, et nüüd panin seda. Aa, võibolla keegi tahab seda. Siitpoolt päris seda tulla ei tahaks ka. Aga mis, kas keegi teab, mis kellani on lubatud või? Üks tund ja mis kell see saab? 12 minutit. Aha, ühe, nii siis ei ole hullu. Muidu võidakse seda siit peatada. Mis see nüüd? Tule eest ära. Siit siis. Lakku. See on Arto Aas. Aa, okei, Arto Aas, kahju. Panite tähele. Millisega? Selle musta. Selle samaga või? Ma ei mäleta, kes see eelmine kord oli selle autoga. Tumedad klaasid ei saa. See oli... Lang. Lang oli selle. Või oli ligi, kaks võimalust. Oh, ei, minu mõelest ei olnud ei lange ega ligi, vaid oli minu mõelest, kas ei olnud see ligikontroller või oviir ei olnud või sellega. Sellega või? Ma ei tea. Või oli lang, jah? Võimalik, et oli lang. Ei, muidugi, kui jah, lange ei oleks valitsuses, ta võibolla oleks siin sammas seisaks. Sellepärast ta ikkagi oli üsna teravalt ütles välja, mis mõttes. Enne kui ta ei olnud valitsuses ja ma tean ise teda. Ja oli seal kukkus ja ei... Ma filmin natukene või? Ah, ma filmin, jah. See läheb nagu tundmatule, nagu ütleme humanoididele kusagile, kus elavad targemad sivilisatsioonid, kes oskavad midagi paremat välja mõelda, kes saavad oma vahel hästi läbi ja ei näekle kunagi. Ja. Sõpärast, et teisel eestlasele maitseb ka tihti. Vabandust, härra Kiisler, kuidas nüüd suhtuda sellest, et vabakutselisi ajakirjanike ei lasta valitsuse pressikonverentsile? Et arutage seda pressikonverentsi korraldajatega, pole. Kas see on, ma küsin, kes see organiseerib? Kas te saatsite pressiteated välja? Läks küll pressiteade, jah. Igale poole? Ma arvan küll, jah. Väljaannetele ma mõtlen, oleks pidanud saatma. Väljaannete kohta... Jaa, ma lugesin seda täna hommikul Postimehe online. Kas sa läksid võibolla varem ära või olid siin või vähe on nagu? Kaamera või on vähe, jah. Nad olid alguses. Nad tulid... Nad pidid jah. Tegelikult alustama kell 11.30. No ütles jah midagi, ma mõtlesin ka, et võibolla tulen ilja, et ma nii poole kõrvaga kuutsin, jah. Ja siis nüüd on kell 12.30. Aga nad tulid tegelikult kell 12 alles, millegi pärast. No jah, siis nad tegid algust ära ja läksid. Mm-hmm. Ei, aga noh, põhimõtteliselt vabariigis peaks olema igal inimesel õigus ju oma meelt avaldada. Tõdest kella üheni, aga miks nad ära läksid kõik koos? Ei tea. Aga äkki oli ta nii, et poole 12 üheni. Võibolla poole 12. Siis ma pean enda plakati kinni keerama, muidu ütled väärteo menetlus politseiniku. Võib teha väärteo menetluse või? Jah, tähendab. Ega ta vasta otseselt ei tee, aga ta sekkub. Aga praegu ei ole sekkub. Ütles, et üheni.
ma nende kust küsisin, aga miks nad kõik ära... Ei, kell 12 nad tulid siia. Selles mõttes, kui neil oli tund aega, siis on kell 1, jah? Ja, ei, no siis huvitab kummaline, et nad ära lähtsid. Võibolla neil hakkas külm. Ei usu hästi, ta nii külm ka ei ole. Aga kuidas te hindate või sa hindad praegust olukorda Eesti ajakirjanduses, et kas ta nagu edastab seda informatsiooni? Ma andsin selle pealinnal intervju, aga siin noh, suured lehed, millegi pärast, ma ei tea, kas nad olid läinud ja võibolla kindlasti ka osa... Nad on alles sees pressikonverentsil, et nad tulevad varsti välja põhimõtteliselt. Aa, siin sees on pressikonverentsil. Jaa, praegu nad on seal sees. Aga kardega osa sellest? Suured kanalid, see kestab umbes pool tundi. No, siis nad peaks juba väljas olema, mis need... Need autot sellepärast siia tulidki, et need ministrid varsti hakkavad lahkuma. Võibolla jah, et mõnel jäi see nagu kahe silma vahele, et siis nii kaua on tark siin. Ei, nad läksid ennem sisse juba kõik, need suured kanalid, ütleme, Eesti Televisioon ja Raadio. Oli niimoodi ka, et kutsus, eks ole, kutsuti, et mitte midagi piketti ei toimuks, et seda taktikat kasutatakse ka, et tulge lähme sooja, lähme sisse poole, arutame asjad selgeks. Tavaliselt seda tehakse ka. No, aga siin seda vist ei tehtud. Niukest leebet ja magusat juttu. Ja seda tegi see Pomerants tegi seal ühe mehega, kes ühe pääste ametlikuga. Ja teil üksinda oli ka, jah. Aga noh, eks inimesed ei julge ka, kuna nad kardavad see tööst ilma jääda ja väga palju on nagu riigiametites, kes on praegu nagu firmul inimesed. Ei, ongi, jah, et sellepärast, et erafirmad lähevad ju kiirem pankratti ja on läinud ja nii edasi. Üks kõrgus on selles. Jah. Mida valitsus peaks praegu tegema, ütleme, tööpuuduse osas? Vaat seda on tähendab niimoodi raske, et paugu pealt öelda, eks see, noh, kuidas öelda siin tuleb, et valitsus vaevalt, et üksinda sellega toime tuleb, aga meil on neid teadjaid mehi, ütleme, meil on andmeid filosoofe, meil on professoreid, kes võivad selle süsteemi välja töötada võibolla, kuidas toimida. Meil puudub vaesuse vastu võitlemise süsteem, programm ja samuti töötuse vastu, mis oleks efektiivne. Ja seda muidugi, meil on legendaarne Tartu Ülikool ja nende esindajad ja filosoofia professorid ja psühholoogid ja tugevad sellised neutraalsed, ta ei pruugi ka ühtegi erakonda kuuluda. Muidu vaadatakse, et ta kaitseb teise uue. Ja noh, niisugune ümmarlaud ja nemad arutavad siis ja teevad valitsusele asja selgeks kuidagi moodi või esitavad vastava projekti juba ja siis valitsus kinnitab, loeb läbi selle ja mis hakkab toimima. Aga praegult muidugi osalt muidugi ei taheta, kellegile võib olla kasulik antud olukord. Ja teiseks on see muidugi, et nad ei ole võimelised selleks. Nad ei ole pädevad, pädevuse puudumine. No me teame, kui oli justiitsminister, oli tegelikult metsavahi haridus, metsatehnik oli. Ja siis ta kõrgem justiits, noh, arvanes juht nagu. Et noh, et tihti nad on ebapädevad ja siis sõltub tihti ainult nendest nõunikest, millised nõunikud meil on ja niisugused asjad. Aga julgelt tuleks kaasata, kas või ajutiselt. Tähendab sõnaga mingisugune erikomisjon luua valitsuse juurde, kes hakkab selle asjaga tegelema ja see oleks apoliitiline selles mõttes, et ta kuuluks teadlastest. Ja kes istuks maha ja need asjad paika paneks ja ei laseks võtta neid huupi, neid otsuseid vastu ja niimoodi püüaks kuidagi pidurdada ja neile selgeks teha selle asja. Valitsus üksinda on väga küsitav, kas ta suudab ja kas ta tahab. See on kaks asja.
Näh, siis oli siis praegu valitsuseks rapsi puupi, ütleme. Ongi puupi ja lambib, nagu ta ei tea paremale vasakule, aga, aga lihtsalt, et... No näiteks on, see pensionifondide tõmmati vesi peale, eks? Ja. Ja pärast seda hakkasid kohe need, ütleme, need osakud tõusma, on ju, või noh, ütleme, et see aktsiaturud pöörasid üle ja sisuliselt sellega, et sinna enam raha ei suunatud ja inimestel tõmmati rahad tagant ära, et need inimesed noh, hävisid tegelikult päris suuri summasid, noh, miljardeid kroone. Ütleme, noh, need olid liitunud pensionifondidega, et see oli samamoodi, et oodati, et noh, et kõik läheb alla, eks, noh, paanikas, ütleme, lõpetati ära ja kohe pärast seda, kui ära lõpetati, hakkas just nagu tõusma, et noh, et see oli nagu... Jaa, no siin võib, ka täitsa adekvaatselt öelda nagu selle pressivabadusega, et kas on mindud ründele või liiale, muidugi see on täiesti eetika küsimus, aga noh, veel kord õhutan, et nemad tahavad, et oleks ainult üks lause, õnn on elada, ma ei maal ja me oleks nagu lambad.